Zoom Extra. Bon après-midi à tous et à toutes. Merci de nous rejoindre pour une nouvelle émission de Zoom Extra. L'actualité politique sera au centre de nos interviews grand format aujourd'hui. Nou pe akeyir sur nou plato Nando Bodha, ancien ministre, présentement député, leader du Rassemblement mauricien et de l'Union Maurice. Il sera bien entendu question de l'accord israélien conclu avec Rama Valayden pour un partage du Prime Ministership en cas de victoire de l'Union Maurice aux prochaines élections, mais d'autres actualités qui peuvent retenir l'attention en ce moment, dont la Financial Crimes Commission et le Local Government Amendment Bill, entre autres, sera aussi à l'agenda. Le dossier Chagos sera également abordé. Vos appels sur le 213 77 77 à partir de 18h30. Nando Bodha, bon après-midi et merci d'avoir accepté nou l'invitation. Tout le plaisir est pour moi, tout l'honneur est pour moi, et bonjour à tou bann oditer e tou bann dimoun ki pe get nou lor bann rezo sosio. Pour rappel, zot kapav swiv nou an live sur nou paz Facebook Top FM Mauritius ainsi que sur Top TV. Bon, l'année 2003 pe tir bientôt à sa fin et le moins qu'on puisse dire, c'est que ça a été une fin d'année assez mouvementée, qui peut coïncider d'ailleurs avec la dernière année du présent mandat du gouvernement. Quelle analyse ou fer de la situation actuelle dans le pays? Enn gran kestion. Premierman, nou an 2023. Ou tann nou dir 2003. 2023, oui, sorry. Oui, ok. Quelle est l'analyse ki mo fer? Mo trouve ki le pei, li sou enn tansion. Enn tansion. Nou ena enn santiman de per. Nou ena enn santiman ki nou demokrasi pe redwir, pe ale. E nou ena enn santiman de dezarwa par rapor a lavenir. Setadir, dan ki direksion nou pe ale, ki pou arive, e sa li tradwir deza o nivo de la nouvel zenerasion par ce sentiment de vouloir quitter le pays. E li lie a boukou zafer. Mo panse ki, si mo rezim le rezim Jugnauth, mo pou rezim li dan enn fraz. Li finn pouri tou. Li'nn pouri lezinstitision. Li'nn pouri lakiltir politik. Li'nn pouri fason de fonksionnman o parlman. E li'nn pouri osi se santiman, li panse ki se santiman ki lapolitik se larzan, kapasite vot, e ki li pe segmant lelektora e anmemtan sible. E sa klima la, li lie a boukou de soz. E tou dimoun kone azordi ki le prinsipal pouvwar, le prinsipal problem, se le pouvwar dasa de mazorite de bann fami. Le problem de ladrog, mwa, mo koz sa, mo poz boukou kestion. E ena enn lot zafer ki osi grav e ki konsern mwa, ki konsern nou. Le mor par overdoz par ladrog, epi le mor sur les routes, ki li pa posib sa, nou kapav evite sa. Alor, fas a sitiasion la, mo panse ki eski nou ena bann solision politik? Eski nou ena bann solision ekonomik, finansie? Eski nou ena bann solision o nivo de zom e de fam pou et a la tet de se pei? E se sa ki mwa, mo santiman, e se koumsa ki mo plas mo mision, mo plas mo konba, mo plas mo volonte, mo plas mo determinasion. Vwala enpe kouma mo rezim la sitiasion aktiel. Bon, nou pou gagn evidaman letan pou abord tou sa bann size la an detay o kour de lemision. Nou vinn sur le volet politik. Si ou permet mwa, mo fer enn rekapitilatif de ou parkour depi ki ou finn demisione du gouvernman MSM e de so bann alie an fevriye 2021, se sa? Le 6. Ou ti dir dabor ki ou pa pou zwenn okenn parti politik. Par la swit, ou finn kree ou prop parti, le Rassemblement Mauricien, parti ki finn answit fer parti de l'Entente de l'Espoir, ensemble avec le MMM, le PMSD, le Reform Party, avan ki ou pran ou distans avek set antant kan finn koumans ena bann negosiasion avek le PTR. E finalman, ou parti finn rapros li de l'Union Pep Mauricien, ki regroup limem plizier parti extraparlimanter. E la, zot finn konklir enn alians ki apel l'Union Maurice. Donk, sa Cela n'a pas été de tout repos, n'est-ce pas ? Ah ben non, non, non. Me sa pa ete de tou repo. Me selman, mo lalign politik, mo konba politik, mo mision politik, li res parey. Kan mo ti dir koumsa ki mo pa pou rant dan okenn parti e ki mo pou kre enn parti, mo lobzektif sete tre sinp. Pou mwa, le sik de 50 an pe termine. 50 an, ki li o nivo de Ramgoolam, ki li o nivo de Bérenger, ki li o nivo de Duval, ki li o nivo de Rama Valayden, ki li a mo nivo, sa sik la pe termine e pou ena lemerzans d'enn nouvel zenerasion de lider politik. Alor, mwa, mo dir, petet mo mision, se kifer mo pa kre enn parti avek bann dimoun ki zame inn fer politik e ki partaz avek zot mo lexperyans e partaz avek zot tou seki mwa, mo'nn gagn lokazion avek bann mantor, avek bann gran dimoun, avek bann gran lider, aprann. Donk sa, sete sa mo lobzektif, se seki mo'nn fer avek le Rassemblement Mauricien. Me la ou dan enn lalians kot kanmem ena bann dimoun ki deza fer politik, ena bien de longue date mem. Wi. Mo pa le servi le term dinozor ki souvan servi. Kelke-zin. Letan mo'nn rant dan Lespwar, Lespwar pou mwa ti vremem lastriktir ki ti ena lafors e ki ti ena ladeterminasion pou vremem fer sa gouvernman la ale e propoz kelke soz de nouvo, parski depi ki mo'nn sorti, mo'nn koz enn zafer. Sanzman an profonder. Kan mo dir sanzman an profonder, savedir ki nou bizin vinn avek bann sanzman ki lepep pe oule, li enn kri de ker. Depi boukou letan, nou oule enn lot Lil Moris, enn lot demokrasi, enn lot konstitision, enn lot fason de fer lapolitik. E mo'nn bien explike, ofet, ki'nn arive, Lespwar ti pe mars tre bien. E lakestion sete ki Ramgoolam, li ti avek le Parti Travayis ti andeor, e ki a enn moman done, le koze-koze finn koumanse avek Paul Bérenger. E mwa, mo'nn dir Paul Bérenger, be mo pena konfians dan Ramgoolam, enn, e mo pa krwar ki Ramgoolam kapav amenn enn lalians ki pou gagne. E trwazieman, ankor plis, ki Ramgoolam kapav amenn sanzman dan sa pei la. Alor, mo'nn dir li, kontigne ou koz koze, e a enn moman done, mo'nn dir li, kontigne, e sete an novam 2022. E koz koze inn kontigne ziska out, se nek an out ki zot inn fer zot premie kongre, mo krwar. Mwa, an atandan, mo'nn revinn o nivo de Rassemblement Mauricien, e mo ti touzour ena enn lign de kontak avek boukou dimoun, avek boukou formasion, parlmanter, non parlmanter, extra-parlmanter. Mo touzour ena enn kominikasion avek, mo finn touzour ena enn kominikasion avek le lider de lopozision, mo travay avek li, PNQ, PQ, e tou bann proze de lwa. Mo touzour ena enn lign kominikasion avek le Parti Travayis, avek kelkepar le MMM osi, me sirtou mo ti ena enn lot lign de kominikasion avek sa group extra-parlmanter ki ti pe fer enn travay formidab, sirtou o nivo de lari. Savedir zot ti desann lor terin, zot denons boukou zafer, Rama Valayden, Dave Sunnasy, José Moore e Jean-Claude Barbier. E lerla, sa bannla, zot, kan zot kree le LPM, nou'nn gagn bann moman de, nou'nn koumans diskite, nou koumans travay ansam. E lerla, nou'nn vinn avek kiksoz ki nou tou nou dakor lor la. E sa, se ki sistem bizin sanze. Se pa enn sanzman d'om e de fam, sete le sistem ki bizin sanze. Setadir enn sanzman an profonder. E lerla, pou nou, seki inportan, se program ki nou pou al fer. Ki nou pou al fer, e non pa vinn fer bann promes, non. Ladiferans avek Linion Moris, ladiferans avek Linion e lezot parti, se nou determinasion e nou sinserite lor seki nou pou al fer. E nou pou koze lor seki nou pou al fer. Parski mwa, mo le zisteman, mwa, mo pa interese si mo vinn Premie Minis, mwa, mo pe vinn Premie Minis, si Dieu le veut, pou fer sertenn kiksoz. E avek lekip. Pou poz ou enn kestion desi. Avek lekip, avek lekip. Parski se pa enn kestion de politik de promes la. Se enn kestion de sinserite, de determinasion e de volonte. Kan mo koz, par exanp, ladrog, kan mo koz sanzman konstitisionel, mo pe dir bann kiksoz an profonder ki nou bizin fer e ki lepep pe atann nou fer. E lakoz sa, zordi, lepep pe dir ou koumsa, ena ki de tier lepep pe dir ou koumsa, li pena okenn alezans avek okenn parti, gran parti. Nepli ena de gran parti azordi. Ou ena enn parti o pouvwar, parski li kouma enn mayo zonn, li pe dir mo ena mo pouvwar, se le MSM. Apre, ou ena le parti tradisionel. Apre, ou ena bann nouvo parti. Pena gran parti zordi. Ale, avan ki mo rebondir lor la, permet mwa poz ou enn kestion. Ou finn finalman, ou fek dir ou'nn interese par le travay ki bann parti extra-parlmanter ti pe fer, donk ou'nn poz ou valiz dan Linion Moris. Kan mo look back, par koinsidans, sete Rama Valayden ki ti donn bann premie indikasion de ou evantiel demision di gouvernman lor enn meeting piblik ki ti fer. E li ti mem lans ou enn lapel pou ki ou vinn donn enn koudme a bann Avengers. Est-ce un hasard? Non, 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 li pa enn azar ditou. Pa ditou enn azar. Ofet, sa meeting ki ou pe dir la, se enn meeting de La Louise le 27. Wi. Enn dimans. Me avan sa, Rama Valayden ti deza koz lor ki mo sitiasion, mo E li dir ki li'nn tann ou, voilà, mo feeling, mo feeling a linteryer di gouvernman, e sete esansielman lor lafer Kistnen. E donk, ti deza ena enn lign de kominikasion. Ti deza ena enn lign de kominikasion, me mo pa ti zwenn li ditou. Non. Mo'nn zwenn li selman kan mo'nn fini demisione. Ofet, mo'nn zwenn li selman kan mo'nn fini demisione. Lakestion de Kistnen, pou mwa, se enn lign rouz ki dan lapolitik de Moris, nou pa ti bizin traverse. Ki Rama Valayden, bann lekip Avengers ti pe denonse a se moman. Ki zot inn fer enn gro travay, hein, bizin felisit zot pou sa. Parski li pa posib ki enn sef azan di Premie Minis, ki lider de Lalians, dan so sirkonskripsion, li asasine, e ki ziska ler nou pa kone ki finn pase. Alor ki li a latet de lapolis, de l'ICAC, de CID, de MCIT, de tou lezinstitision ki kapav fer laverite e lazistis trionfe. Alor, sa meeting la, efektivman, la meeting de La Louise, sete le 27, li finn ena enn, se enpe enn gout ki finn fer ki mo trouve ki li pa posib, li pa posib. Mo pa kapav res la, lerla ki mo'nn koz lor loder de lamor, e mo'nn dir enn parti pa kapav ena loder de lamor otour de li. Lerla, le 5, ki ti enn Konsey de Minis. Ou'nn dir enn zafer la, hein, permet mwa rebondir lor la. Sete la goutte d'eau ki'nn fer debord le vaz. Wi. Avan sa, ki ti ena? Ah ben, avan sa, sete le fonksionnman. Sete seki mo ti apel le sistem kadnase, kot, an fin de kont, minis pena pouvwar, depite pena pouvwar, PPS pena pouvwar, e ki ena enn ti group dimoun kelkepar, bon, apre nou kone, nou, tou dimoun inn apel li lakwizinn, e ki sa group dimoun la ki komann sa pei la, e ki tou sa bann, le pouvwar, kouma mo ti pe dir ou la, le pouvwar pir, setadir ki se le pouvwar ki pou diriz le pei. Lerla mo'nn trouve ki non, nou, linstitision pa marse, pena, se ki, ofet, nou pa pe fon, le biro politik di MSM pa existe. E seki ou pe dir la, sete deziem manda oubien depi premie manda 2014, non, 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 non. Mo panse ena enn cut-off date, se le depar de Sir Anerood Road. Sa, se enn cut-off date ki finn sanz dramatikman boukou zafer, se le levie di pouvwar. E enn zour, mo ti deza dir isi, mo, kouma mo dir koumsa, ki mo pa ti dan lakwizinn, parski mo ti dan salon. Parski dan salon, nou ti pe diskit kouma pou roul pei, kouma pou partaz le gran desizion. Pou revinn lor sa lalign rouz la, donk pou mwa, sete inportan, e kan Rama Valayden inn koz sa, e osi, Arvin Boolell osi ti fer mwa enn komanter, Paul Bérenger osi ti fer mwa enn komanter, e a enn moman done, ti dir mwa koumsa, dan MSM, ki al dir tousala ki se de la demagozi, lopozision pe destabiliz le pei, zot antipatriotik. Me se pa vre. Parski mwa, mo panse ki ena de kiksoz ki ti bizin fer e ki bizin fer azordi, e mo espere nou pou fer li, kan nou ariv o pouvwar, se laverite e lazistis konsernan Kistnen e tou bann lezot ka. Tou bann lezot ka kot, an fin de kont, nou trouve ki dan lapolitik, nou travers enn lalign rouz, parski dan lapolitik, nou gagn bann problem, ena bann moman de violans, ena bann ti insidan ki arive, me pa touy enn azan prinsipal e met an plas enn espes enn cover-up pou ki pa kone ki finn pase. Ki ou reponn a tou sa bann dimoun ki ankor krwar zordi, preske 2 an apre ou demision, ki ou'nn anvwaye par le MSM pou diviz lopozision, parski zot ti pe expect ki ou pou fer enpe bann gran revelasion, bann skandal, enpe kouma Roshi Bhadain, Sherry Singh, tousa inn fer, e zot pa'nn trouv sa vini. Wi, be mwa, mo pou dir ou enn zafer. Mo ti ekrir kelke soz, mo ti dir mo pe denons enn sistem. Mo pe denons le kloizonnman, mo pe denons sa zafer kadnase, sa institision la. Lafason le pei pe roule, lafason pe nom dimoun, lafason ki pe fer ki, azordi, an fin de kont, lademokrasi pa existe. Setadir, se sa ki mo ti denonse. Me mwa, mo pa ti an prezans de bann skandal ki ou kone, ki ou pa pe dir. Mo pa ti inplike dan okenn skandal, mwa, personelman, mwa. Mo pa ti inplike dan BAI. Ou pena linformasion, ou ti kanmem enn sign minister dan le gouvernman. Mo pa ti inplike dan BAI, mo pa ti inplike dan Britam, mo pa ti inplike dan Dufry, mo pa ti inplike dan Heritage City, mo pa ti, par kont, seki mo'nn dir, mo'nn dir, par exanp, dan le ka de bann ventilators ki ti arive, mo ti dir ki se le komite prezide par le Premie Minis, ki finn pran sa desizion la. Mo ti vinn dir enn sertin nomb ki, par exanp, pou ladrog, mo ti dir, mwa, ki nou bizin ena bann konba kont ladrog dan le por, ki nou bizin ena li dan laeropor, parski pandan Covid. Mo ti vinn dir osi, dan enn sertin kiksoz ki manier li pe fonksione. Me mwa, mo pa ti inplike dan Safe City. A enn moman done, mo ti dan Safe City koumansman, me apre, mo finn sa, inn dir ki nou pena rol ladan. Mwa, mo pa'nn la pou vinn fer bann revelasion personel pou dir ki intel, intel avek intel, intel avek intel, e ki tel zafer, tel zafer, tousa. Mwa, mo'nn dir koumsa ki sa sistem la inn pouri. E ki nou trouv bann aksion par laswit. E mo pa ti la, dimoun pe dir, we, bann gran, gran kiksoz ki, we, dir kroustiyan. Me mo pa la, mo pa ti inplik dan okenn zafer kroustiyan. Alor, kan mo tann enn kiksoz, mintnan, pa de kalamar kroustiyan non pli. Non, mo pa kapav vinn dir enn kiksoz si mo pa kapav substantiate li. Mo'nn tande, boukou zafer mo'nn tande. Mo kapav dir, par exanp, mo'nn deza dir li mintnan, azordi mo kapav dir, Sir Anerood pa ti oule ale. E mo temwin de sa, ki manier li'nn ale. Me mo pa la pou vinn rakont sa bann zafer la. Mo pa la pou vinn rakont ki pe pase a linteryer sur le plan personnel. Ale, nou vinn lor sa, akor a lizraelienn ki fek konklir il y a une dizaine de jours, trwa premie ane pou ou e de ane swivann a Rama Valayden, an ka de viktwar de Linion Moris o prosenn eleksion. Explik nou set desizion. Non, la desizion de partaz. Ki motiv zot pou... Wi, bon, les mo dir enn zafer. Premierman, linion se kwa? Linion se pa enn lalians. Linion se enn dinamik, se enn mouvans, se enn rasanbleman. E nou le amenn tou dimoun ki oule enn nouvo Lil Moris otour de bann kiksoz tre sinp. Enn pei prop, frod, koripsion, ladrog. Enn pei kot ena partaz, setadir, kouma nou dir, bef travay, bef manze. Enn pei kot ena linite. E enn pei kot ena bann reform an profonder dan ledikasion, dan lasante, bann reform an profonder o nivo de la konstitision. Par exanp, mo pou donn ou de trwa lexanp. Nou pe dir ki Premie Minis e tou bann pos konstitisionel pou fer selman de manda. E ki azordi Premie Minis nom 100 dimoun. Financial Crime Commission, li pou nom le direkter zeneral, li pou nom le komite ki pou supervise. E Premie Minis nom 100 dimoun, mwa mo pe dir ki, mwa kom Premie Minis, mo pa pou nom sa 100 dimoun la, mo kapav nom petet 20 dimoun stratezik. Sa 80 dimoun la pou nome par enn Constitutional Appointments Authority, setadir enn komite de saz ki pou fer ki ena meritokrasi, konpetans e integrite, e nou pou ena the right person in the right place. Se sa linion. Linion, se akoz sa mo pe dir ou, nou pe bat, quelle est la différence? La différence, c'est la sincérité, c'est la volonté et la détermination. Kan mo pe dir ou ladrog, mo vremem determine, parski si nou pa regle problem ladrog, sa pei la pou fini avek la narko-ekonomi e ki tout lazenes pou rod swa tom dan ladrog ou swa kit pei la ale. Si nou pa refer. Me sa bann kalite ki ou pe dir la, zot tou kapav dir lamem soz, li fasil, zis dir. Wi, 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 toutafe. Me nou, nou pa pe dir, nou pe pran langazman. E an septanm, le 2, nou ti pran 26 angazman. Nou ti pran 26 angazman. Langazman, se kwa? Setadir pou ki nou ena enn pakt avek lepep. Mo panse ki lepep, sa zafer militan koltar, sa zafer ki mwa sarye pavion, setadir ki mo swiv de manier inkondisionel enn parti, lakoz sa ki bann parti tradisionel, pa selman a Moris, dan lemond, bann parti tradisionel azordi ena enn problem pou gagn bann dimoun ki, kouma nou dir, inkondisionel, die hard, koltar. Lakoz sa ou ena 60 poursan dimoun azordi ki pe rod enn rev. E mo le zisteman prezant sa rev la. Linion oule prezant sa rev la. Setadir, dir ki, mwa, mo le rezoliman ena enn batay a trwa. Mo le rezoliman, nou pou vinn lor la taler, wi, mo le rezoliman enn batay a trwa. Parski lepep bizin gagn posibilite swazir. Lerla dan sak sirkonskripsion, ou pou ena nef. Ale, mo poz ou kestion la. Ou kone, ou kone, ou enn veteran, ou la depi konbien dane? Pa dir mwa veteran. Dizon mo ena enn gran lexperyans, ale. Ale, ou kone kouma nou sistem elektoral fonksione. Ou kone se enn sistem ki pa favoriz enn lit a trwa. Donk sa, kan ou pe vinn, kan ou pe dir mwa, ou le ki ena enn lit a trwa, se pa enn tipe koumsi ou pe fer le jeu du gouvernement, non, non, o final? Non, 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 non. Seki mo dir, Pravind Jugnauth ti gagn 37 poursan de lelektora. Donk, mwa, seki mo ti pou swete, e seki mo'nn dir, ki an 2019, si nou gagn 37 poursan de lelektora, nou bizin ouver pou gagn 50 poursan de lelektora e MSM inbatab. Parski Paul Bérenger, le MMM ti gagn bate, Ramgoolam inn gagn bate, Parti Travayis. Donk, ti ena enn aveni pou le MSM, pou fer vinn enn parti nasional, pou vinn enn parti de partaz, pou vinn enn parti amenn tou sa bann rev de 2014 la. Me, ofet, le MSM inn rekrokviy li otour de so 37 poursan. Lot kestion, se azordi, eski li ena 37 poursan? Sa, se enn. Dezieman, le MSM ti gagn... Ki ou panse, ou? Mo panse non, li pena. Mo'nn dir sa, mo'nn dir koumsa ki li deza or jeu dan boukou sirkonskripsion, parski mo konn le MSM, mo konn striktir MSM. Se striktir enn parti dan sak sirkonskripsion ki fer so lafors par laswit o nivo de lelektora le zour de zeleksion. Me seki mo pe dir ou, mwa, azordi, se ki le MSM ti gagn apepre 10 siez avek bann ekar tre, tre sa, tre sere. Mo krwar, avek 5000 vot, 10 siez ti balanse. Me demin, le MSM kapav perdi parey, li kapav perdi 10 siez avek 5000 vot. Alor, se pa lefet de divize, non. Mo pa krwar ki nou pe divize. Okontrer, nou pe ofer bann kandida ki sinser, ki konpetan, ki integ. Ou kone, ena sis, set madam kot mwa, dan Linion, entre autres, o nivo de dirizan. Kat ena enn PhD ladan. Nou ena bann bankie. Nou ena enn lekip extraordiner ki anvi servi lepei. E mwa, mo panse, mwa, les lepep swazir. Ki manier nou kapav fer le jeu? Mais l'idée de se regrouper, hein, même pour Parti Travayis, MMM, PMSD, et même zot au sein de l'Union Maurice, qui regroupe plusieurs partis, c'est pas justement pour faire bloc, pou ki pena enn divizion de vot? Wi, me boukou dimoun dir koumsa, me kifer zot tou pa al ansam? Exactement. Ok? Sou le leadership de Ramgoolam. Mo poz mwa enn kestion, premierman, mo pa krwar ki sou le leadership de Ramgoolam, enn gran lalians nasional pou gagne. Sa enn. Dezieman, pou al fer kwa? Me ou panse ke sou ou leadership, enn gran lalians, pa enn gran lalians, me enn regroupman kom Linion Moris pou kapav gagne? Nou bizin, la, Linion Moris, se enn dinamik. Nou anvi rasanble tou dimoun. Nou'nn rasanble boukou la, deza. Nou poura kontigne rasanble. Nou le kontigne rasanble. E ou pou ena enn zafer ki pou arive. Azordi, ena enn santiman. Ou trouv le récent sondage de l'Express Synthèse, ki li'nn dir? Wi, wi. Li dir 60 poursan. Konbien li'nn done? Wi, mo kone, mo kone. Me li'nn dir osi ki 60 poursan dimoun pe rod enn rev, pe rod enn vizion, pe rod enn mision, pe rod kelke soz de nouvo. E ki si nou donn li sa, parski sa lepep admirab la. Ou panse d'ici les prochaines élections, allons dire un an, ou kapav konvink sa 60 poursan dimoun la? Wi, wi, parski nou program. Wi, ki dimoun pe oule? Kan mo dir enn premie minis pa fer. Kan zot dir enn nouvo lider, est-ce nécessairement enn politisien ki la, Nando Bodha, Rama Valayden, oubien enn nouvo vizaz, quelqu'un qui n'a pas fait de politique avant? Wi, ok. Be sa, a lamerikenn, ou kapav fer sa. Dan enn sertenn manier, ou kapav vini, ou fer enn gran kanpagn, ou vini, ou met enn gran billboard deryer ou, ou pran enn ti mikro, ou koze. Me Moris, non. Mwa, mo panse, mwa, ki bizin enn lekip kot ena alafwa lexperyans, lasinserite e enn nouvel zenerasion de dimoun ki konpetan e ki anvi servi lepei. Ou kone mwa, mo panse ki o nivo de zenn, le zenn azordi dir ou koumsa, mo pa interese ek lapolitik, mo pou kit pei, mo pe ale. Me mo panse, mwa, ki par exanp, pou le zenn, nou bizin fer kiksoz pou ki dir zot ki sa pei la ena tou lezoportinite pou zot. E ki zot kapav donn zot laformasion, ledikasion ki zot merite. Nou kapav dir bann zenn ki azordi ena boukou bann anplwa, boukou bann spesialite, boukou bann oportinite ki nou bizin kree dan bann nouvo sekter. Nou bizin dir bann zenn, par exanp, kifer pa ena 2000 lorea? Mwa, mo'nn dir sa. Nou fer 2000 lorea e nou fer bannla al aprann dan tou bann domenn nouvo. Avek le sistem edikatif aktiel. La, mo pou retourn lor le sistem ledikasion ki... Ale, nou koz sa. Non, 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 non. Les mo termine, les mo termine avek le zenn pou dir ou koumsa, kifer nou pa gagn 1000, 2000 lorea kan zot ale, zot aprann dan bann sekter nouvo, fintech, AI, smart agriculture, nou rant dan sa bann sekter la, ocean economy, lekonomi vert, amenn sa bann dimoun la, donn zot enn lanplwa garanti. Dir zot ale, aprann, retourne, servi lepei. Mwa, mo ena osi sinbolikman, mo ti a kontan met enn kandida mwin de 20 an. Amenn li dan parlman. Ben, vwala, nou pou, sinbolikman, mo ti a kontan fer sa. Nou pou pourswiv nou diskision avek Nando Bodha apre set poz. Nou mark le top orer, nou retrouv zot zis apre. Presenting Girnar Detox Desi Kahwa, tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Ah, ah, allons chez Lolo. Ah, ah, allons chez Lolo. Ah, ah, allons chez Lolo. Les prix s'éclatent maintenant chez Lolo. Lolo Hypermarché, low, low prices. Morcellement Saint-André et le Valentina Mall, Phoenix. Le laboratoire médical Procare propose un service à domicile pour des prises de sang à travers l'île et dans nos points de collecte à Forest Side, au Coulée, Mesnil et La Rosa. Nous proposons aussi un test général à partir de 750 roupies avec des résultats bien détaillés et précis dans un délai raisonnable. Pour tous vos renseignements, appelez Procare Medical Laboratory sur le 660 60 60, 660 60 60. Nos lignes de téléphone sont ouvertes de 6h30 jusqu'à 20h30, 7 jours sur 7. 5.7 et le Centre 104.4. Zoom Extra. De retour dans Zoom Extra, vos appels sur le 213 77 77. Nou pe koz avek Nando Bodha sur zot projet de société, sur zot projet de partage de Prime Ministership en cas de victoire de l'Union Maurice aux prochaines élections. Juste avant la pause, nou ti pe koz zisteman lor sanzman de sistem, sanzman profonder ki ou dir ou anvi amene. Sa term la finn boukou evoke, sirtou ou finn boukou evok li depi ou demision, me an mem tan, zot pe pratik lemem konsiderasion etnik, dimwin kan nou get sa partaz de Prime Ministership la, n'est-ce pas quand même contradictoire? Non, me parski zot pe koz enn sanzman de sistem, sirtou o nivo de la gouvernans, me o nivo du Prime Ministership, o nivo des hommes, est-ce que c'est pas du pareil au même, finalement? Non, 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 le fait même de partager avec Rama Valayden, c'est nouveau. se enn ekwasion zame inn existe, sa se enn. Mwa, mo ti a kontan partaze. Me li koumans par ou, ki ou ena kanmem enn sertin profil etnik. Wi, me azordi ki dimoun trouv sa profil etnik la? Kan azordi ki dimoun dir ki dan nou bredinn enn vice. Mwa, ou kone, premie fwa mo ti presanti pou et kandida, zot dir mwa ki kas to ete, mo dir koumsa, mo bizin al lakaz pou dimande. Ou pa ti kone? Mo pa ti kone. Ki laz ou ti ena? Me mo fek sorti liniversite, mo vini. Alor, pou dir ou enn zafer, seki mwa, seki mo pe explik ou, seki azordi, mwa, mo pa pe dir ki mo vice par azar. Me it happens that. Me ou bizin dir enn zot zafer. Mo'nn travay avek kat premie minis, mo finn minis pandan 12 bann ane, mo finn lider lopozision pandan 2 an, me tousala, se, you have to deliver. Ou bizin kapav dir dimoun la, be demin mo pou al dan lakanpagn, mo koz Bhojpuri. Bann la pou dir koumsa, be, a bon, sa osi, li enn, be, it happens to be. Me seki extrememan inportan, se seki mo le fer. Ki mo le fer pou sa zenerasion de demin la? Ki mo le fer pou ki sak Morisien li santi sa pei la pou li? Ki mo le fer pou ki sa Morisien la li santi ki so lonbri la e ki so zanfan kapav ena enn meyer ledikasion, enn meyer lasante? Se sa rev la, pa seki nou pe trouve azordi, parski nou pe tourn vremem an ron azordi avek enn sitiasion, kouma mo'nn dekrir o debi, enn sitiasion de kot finalman nou nepli ena konfians dan lavenir di pei. Ale, mo donn ou le benefis di dout lor seki ou'nn dir. Kifer pa Rama Valayden avan e ou apre? Ok. Wi, wi, be, mwa, mo panse, mwa, ki mo finn, lefet, petet par lexperyans, petet par lexperyans, mo le met larsitektir di pouvwar o depar. Tou sa bann reform an profonder la, reform konstitisionel. Par exanp, konsernan le finansman de parti politik, mo'nn travay lor la pandan dezane, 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 mo le amenn sa. Ena bann sanzman ki nou pou amene le landime. Ena bann sanzman ki nou pou amene dan le 100 zour. Ena bann sanzman ki nou pou amene dan la premie ane. Le landime, nou kapav amenn le sanzman. Le landime, ou kapav ena enn lot MBC. Ou get biltin, ou dir, "Ah bon? Be, ki mem sa?" Be, demin, Non, biltin, nou kapav konpran, le landime, ou kapav fer li. Ou sanz li, epi ou met enn televizion prive dan kelke mwa. Me eski bann lezot sanzman, li osi fasil ke sa? Mo donn ou lexanp. Ou donn, met enn nouvo televizion prive dan 3 mwa, ou fer enn apel de kandidatir, ena boukou dimoun li pare pou fer enn televizion prive, ki li pou vinn enn pilie de la demokrasi. Freedom of Information Act. Mo bizin dir ki mo bann kamarad Linion Pep Morisien finn fer enn travay formidab. Lalwa e deza la. Finansman de parti politik. Nou ti deza, mo'nn travay lor la, nou ti deza preske ariv a enn lakor avek le MMM. Nou pa'nn kapav fer li, nou pa'nn kapav amann lakonstitision. Ena bann kiksoz ki ou kapav fer, ou met enn nouvo gouverner de la Banque de Maurice. Be ou roupi pou stab, ou roupi li pou la, enn manier ki ou a dire sa roupi la pou fer ki ou kone ki azordi ou kapav gagn ogmantasion, me li pa vo nanye. Alor, si ou pran the right person in the right place. Mwa, mo pe dir ou enn zafer. Ek 50 dimoun, ou fer sa pei la respire dan 2, 3 mwa. 50 dimoun. Ou met enn bon komiser de polis, ou met enn dimoun ki pou alatet de l'ADSU e ki pou dir, wi, bizin debaras sa pei la. Donk, seki ou pe dir la, pou scrap tou, Pa pou scrap, non, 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 non. Ou bizin swazir le dimoun ki... Me ki nou fer avek bann dimoun ki deza la? Bann dimoun ki deza la, nomine politik. Abe nou bizin... Non, ou evok, par exanp, komiser de polis. Wi, be nou bizin met le Constitutional Appointment Authority pou nou gagn enn bon komiser de polis. Nou bizin fer lamem soz pou nou gagn enn bon direkter de l'ICAC, e non pa la, kom le Financial Crime Commission, se Pravind Jugnauth ki pou al nome. Ki pou al nome. Nou pou vinn lor la pli tar. Sa Constitutional Rights Committee ki ou pe dir la. Appointments Committee. Appointments Committee la, kouma li fonksione sa? Nou bizin, sa, eski li pas par enn amandman, enn lalwa o parlman? Ena enn model, deza. Sesel ena sa. Lamerik ena sa, Lafrans ena sa. Pou tou bann gran post, pou ki zot deliver o non di pei, dan lintere di pei avek konpetans, nou bizin swazir bann dimoun. Alor sa, nou, nou ti panse, mo ti deza travay lor la dan Lespwar avek bann kamarad ki ti laba. Nou ti dir ki nou pou ena apepre, sepa, 12 dimoun, nou apel sa bann saz. Trwa dimoun ladan nome par Premie Minis, trwa dimoun nome par lider de lopozision, trwa dimoun nome par parlman. Nou pran trwa, kat dimoun de lasosiete sivil, bann dimoun ki finn, bann ziz, bann dimoun ki ena bann opinion leaders. Lerla nou gagn enn panel de 12 dimoun, e apre, li swazir ki dimoun ki valab, par exanp, pou et alatet de la Financial Crimes Commission, ki pou alatet de la Banque de Maurice. Kouma ou asire ki sa komite la, li pa pe gagn okenn instriksion de lotel di gouvernman? Be, lotel di gouvernman, se mwa. Anfin, so, mwa, mo pe dir sa ke Leta se mwa. Me lotel di gouvernman, mo pe donn laparol ki le Premie Minis pa kapav interfer dan le fonksionnman de zinstitision. Seki ki'nn pouri lezinstitision azordi, seki se le Premie Minis, li Leader of the House, li'nn pouri parlman, Konsey de Minis, nou kone kouma sa fonksione, le Premie Minis bizin aksepte. Il doit être le maître à bord, me li pa bizin enn diktater e li pa bizin, on va dire, pran tou so pouvwar, li dir koumsa, bon, mwa ki pou fer sa, mwa ki pou nom entel, mwa ki pou fer sesi, mwa ki pou fer sela, mwa ki pou nom kisannla pou la direksion de Air Mauritius, mwa ki pou deside kisannla ki pou pilot avion. Ou kone, li fasil dir sa kan ou dan lopozision, me enn fwa ki ou o pouvwar, Me se sa nou diferans. Se sa nou diferans. Kouma nou dir dan kreol, pouvwar mont lor latet. Wi, wi, me ou bizin gete kouma mo'nn fonksione. Ou finn gete kouma mo'nn fonksione antan ki minis. Ou bizin gete kouma mo'nn fonksione antan ki sekreter zeneral di parti. Mo ti a latet di parti. Ou pa'nn donn bann instriksion zame? Instriksion mo done si li dan lintere zeneral. Ou bizin donn instriksion. Ou bizin pran desizion. E ou'nn remarke, mo ti fer Bann instriksion dinzerans, mo pe dir. Non, ou pa kapav, linzerans, ou bizin ena bann prerogativ. Kan ou ena prerogativ de Premie Minis, ou aplik ou prerogativ. E mo'nn fer enn komanter, mo ti dir lor bann Premie Minis ki mo panse. E mo ti dir ki seki mo ti kontan avek Sir Anerood Jugnauth, sete so kapasite de desizion. Parski ou bizin pran desizion, e souvan ou tousel ou pran desizion, ou bizin asim le konsekans. Me kan ou dir ou ena ou bann prerogativ, ou servi ou bann prerogativ. Me sa pa ve dir ki ou pa bizin, kan ou ena prerogativ, e an angle nou dir sa, you have to use it judiciously. Ou bizin servi li dan lintere, e non pa dan lintere personel de pros ou de pos. Enn lot kalite ki ou bizin ena enn Premie Minis, pou mwa, se kler, so rapor ek larzan. Ale, nou vinn lor la stratezi gouvernmantal. Se dernie tan, nou trouv enn akselerasion de sertin proze de devlopman, pe koup riban par isi, pe donn kout pios par laba. Ena bann mezir ki sipozeman pou ogmant pouvwar dasa, bann alokasion CSG, kit a ske le fon de CSG limem li vid, pe ogmant saler minimom, otan de mezir alor ki nou pa mem an kanpagn elektoral, nou ena ankor enn an. Donk, pou ena enn lot bidze ki pou vini, e dor e deza nou kapav prevwar ki pe atann nou, ki pou ena labous dou. Tousala, mo panse li fer parti d'une stratégie bien calculée. Eski lopozision, ke se swa parlmanter ou extra-parlmanter, li pou kapav fer fas a set masinri di pouvwar? Ah, excellente question. Mersi. Non, excellente question. Nou bizin lir Pravind Jugnauth. Pravind Jugnauth oule gagn enn mazorite minoriter, avek 37%, 35%. Enn fwa li gagn pouvwar, li gagn, kouma ou pe dir, parski ena enn sertin dekoupaz elektoral, le mit de 4 a 14, ki li kapav fer enn manier ki li pou kapav gagn sa eleksion la. La ki... Ou dir le mit de 4 a 14. Le mit de 4 a 14, parski mo panse mwa ki set fwa si, sa mit la pou vol an ekla. Mo panse mwa. Azordi ki pe fer? Ou fer sa kestion la de manier vreman tre sintetik, tre analitik. Ki nou pe fer? Pe koup riban partou. Me pa partou, hein. Dan nimero 16, kot mwa, pena boukou riban ki'nn koupe. Dan nimero 8, koup boukou kiksoz. Dan sertin sirkonskripsion, koup boukou kiksoz. Me li pa parey dan nimero 19, li pa parey dan nimero 16, li pa parey. Tou depann boukou. E se sa ki mo dir pa bon. Devlopman bizin divan. Tou zafer pa kapav fer dan nimero 8. Se pa le sant di pei, se pa le sant nerve di pei. Ou pou amenn metro dan enn plas kot pena dimoun pou vwayaz dan metro. Alor, ou pa fer bann absirdite politik. Sa se koup riban. Konsernan CSG, ou kone ki pe pase, 26 miliar inn fini depanse, bizin 7, 8 miliar sak lane zis pou pey pansion. Aster, sa ve dir tou zafer azordi, on peut tout faire gras a CSG. Tout est possible. Mintnan, ou pe dir mwa koumsa ki finn ena, pou ena ogmantasion saler, e ki bann travayer ti bizin, Nou tou kone ena enn problem de kou de lavi terib. Nou konn bann lepri de tou bann kiksoz ki ordiner, hein. Ena enn lot zour la, mo trouv enn lartik kot dir kouma ki bann sindika inn met sa dan zot memorandum, zot dir lalo pe vann 140 roupi. E zot dir, Exactement, mo trouv sa. E mo trouve, mo trouv li dan bazar. Fromaz Kraft inn depase 100 roupi. Ena enn problem de pouvwar dasa. Ok, donk, pou ena enn ogmantasion, mo panse bann travayer, zot merit sa, zot bizin gagn zot di. Alor, lakanpagn de Pravind Jugnauth, se enn kanpagn insidieuse, lante, par kalkil. E mo ti dir enn zafer, il a un sens de calcul qui donne le frisson. Tout est calculé. Remark enn kou ki li pe sa. Li pe sey okip ladrog. Li sey okip sekirite routier. E domestic violence. Tout est ciblé. Mintnan, li konvinki d'enn zafer ki kapav aste enn mazorite. Ou pe dir sa osi. Boukou dimoun dir sa. Alor, la, mwa, mo panse, mo konvinki d'enn kiksoz. Si finn donn enn sertin nonb de bann kiksoz aster la, se ki li ena lemwayin pou donn ankor plis apre. Parski nou kone ki eleksion, li dan enn an. E pou ena de ka ankor, le bidze de juin e avan lafin de lane, kot li bizin dir bann gran dimoun, be, ou kone, ou pou gagn 12em mwa, e ou pou gagn ou bonis. E ou avek Chacha, ou pou fer kat, ou pou gagn, si li 13 500, ou pou gagn li kat fwa, savedir ou pou gagn 54 000 roupi. E mwa, Pravind Jugnauth, ki mo pe donn sa? Me se pa Pravind Jugnauth ki pe donn sa. Enn, se lepep ki pe donn sa. Sa kanpagn la, li pou dire koumsa la. E lopozision ki kapav fer? Vwala. Lopozision pena, ena de posibilite. Seki mo trouv Ramgoolam fer, li fer surancher. Li dir li pe donn sa, mwa mo pou donn sa. Me se pa lasolision. Parski nou pa kapav fer, kouma ou dir oumem, avek sa masinri elektoral, avek larzan, nou pa pou kapav fer surancher avek Pravind Jugnauth. Inn ena surancher an kwa? Mo kone sur la question de pension, inn dir non, nou pa pou koup ou pansion, me ou pou kontigne gagne, pa dir pe donn plis. Lide, se ki, ou va dir, li pe dir, mo pou dir, ok? Se pa lasolision, parski lasolision a se moman la, se ki les moyens du MSM sont énormes. Les caisses du MSM sont remplies. Alor, la, seki li pou fer, se ki nou pou ena bidze, apre nou pou, be, CSG, be, ou kapav ena enn ogmantasion di to de kotizasion ki pou arive. Sa, se enn lot gro problem. Mintnan, nou ena 500 miliar de roupi de det. Me sa, se pa grav, parski dimoun pa pans an term de 500 miliar de roupi, dir mwa, be sa, nou pou ranbourse. Sa lane la, zis an 22, 23, nou ranbours 20 miliar de roupi zis lor repayment of debt. Alor, fas a sa masinri la, nou ena, ki solision nou ena? Se sa lopozision. Ki solision? Mwa, mo pran lasolision de surancher la. Nou pou dir koumsa, nou pou onor tou lezangazman. Mwa, seki mo pou ale, mo pou ale. Me ou kone, an Moris, dimoun, zot pa tro fokis sur program gouvernmantal. Zis lor enn de bann promes for ki ena. Wi, me mwa, mo pe dir zisteman ki se la sinserite, sincerity of purpose, se la determinasion ki pou fer ladiferans ant nou e lezot. E pou vinn avek bann solision, pou vinn avek bann oportinite, pou ki tou dimoun pou dir wi, azordi, mo pe kapav zwenn le de bout, ki mo zanfan pe gagn enn bon ledikasion, ki kan mo pe al lopital, mo pe gagn enn bon swin, ki kan mo enn vie dimoun, se pa pansion ki konte, me se osi tou seki nou kapav. Enn vie dimoun, li pa bizin zis pansion. Li bon ki li gagn bon pansion, me li bizin ankadreman, li bizin Lasekirite. Lasekirite, li bizin osi enn lalit kont lasolitid. Li bizin ena lekonfor, ena boukou bizin enn ti lili medikal, li bizin enn sez roulant. E se sa ki bizin, ou bizin donn li lekonfor, e pansion korek sa. Me ou bizin donn li osi petet enn voucher pou aste medsinn, pou li kapav. E si mintnan li pe gagn pansion, li, me selman so ti zanfan pe la dan ladrog. Medsinn ki enn gro problem, an pasan, ki ena peniri. Alor, seki mwa, mo pe dir ou, ki nou pou ena zis ladeterminasion, lavolonte, lasinserite pou konbat sa masinri elektoral la. E parski mo konvinki de kelke soz. Finalman, dimoun kapav pran kas la, apre li dir, "Get sa, mwa mo le sa sanzman, mo rev, se enn zoli Lil Moris pou mo bann zanfan." Mo kapav dir ou ki, anfin, mo swete li koumsa. Ou pa tousel pou swete. Boukou dimoun pou swete e boukou dimoun pou evre. Se sa le rasanbleman de fors. Se sa. Non, mo swete ki zot krwar dan enn program. Wi. Mo swete ki zot krwar dan enn program. Il n'y a pas que le programme. Le programme, la volonté, les hommes et les femmes. Apre avoir politize bann institision, mintnan le gouvernman pe vinn avek enn nouvel lwa sur la Financial Crimes Commission ki, a première vue, paret deza ke se enn bis repetita de la Prosecution Commission ki li ti tant pou amene an desam 2016. Eski sa proze de lwa la interpel ou? Finn dir li pandan lemision ke... Wi. Be, azordi, nou, Linion finn fer enn manifestasion sinbolik. Devan le parlman, devan le parlman. Mo'nn ekrir enn let Premie Minis. Kot mo'nn dir koumsa ki pa al de lavan avek the second reading of the bill. Mo'nn fini avoy sa lapres. Mo'nn dir Premie Minis, pa al de lavan parski sa lalwa la, li interpel la seksion 1, setadir la demokrasi a Moris. Mauritius is a sovereign democratic state. Parski li amenn, li poz enn serten nomb de bann problem eminaman konstitisionel, separasion de pouvwar, e li poz, li met an danze nou demokrasi. Ou kone ki pou kapav amann seksion 1, ou bizin fer enn referandom, e ou bizin ki dan parlman tou dimoun vot dan sa direksion la. Pou retourn lor seki mo pe dir ou lor sa lalwa la, premierman, donk, mo'nn ekrir Premie Minis, mo'nn dir koumsa, pa bizin fer second reading, les vantil lalwa la. Vantil, setadir, les fer enn gran deba. Les bann dimoun debat li dan radio. Ou'nn deza trouv li fer bann gran deba? Non, mo pe dir ki bizin fer. Fer bann gran deba o nivo de la radio, o nivo de la televizion, dan lapres, o nivo de sindika, ekout tou dimoun, les enn gran deba vini, parski ena boukou bann konsekans dan sa lalwa la. E fer enn gran deba, lerla nou gete ki nou pou fer par laswit. Mintnan, sa proze de lwa la interpel nou pou bann rezon evidan, setadir nou pe gagn enn apex body ki pe pran tou, ICAC, Integrity Reporting, Asset Recovery Committee, tou sa, Commission. Tou sa bann dimoun la pe met sa, pe donn enn dimoun. Pe met sa dan lame enn dimoun. E si ou get enn kout, kisannla ki nome? Se enn nomine politik. Donk, se enn nomine politik ki pou azordi alatet de sa institision la, ki regroup tou sa bann institision la, tou sa bann pouvwar la dan lame enn dimoun. Me seki pli grav ladan, sa dimoun la, li pou ena le pouvwar de fer lanket e li pou ena le pouvwar de prosecute. Lerla mem ki nou vinn lor sa zafer prosecution bill la, parski ti deza ena sa problem de nou pe divest le Director of Public Prosecution, exactement, ki enn pos konstitisionel, les pouvoirs du DPP. Alor, sa enn dimoun la mintnan, li, li kapav investigate, li kapav prosecute. E mintnan ki pe arive, se ki tou sa bann ka ki azordi an kour, ki under investigation, azordi o nivo de l'ICAC, o nivo de FIU, Asset Recovery Commission, tou sa. Me tou sa bann case la, zot pou tom under the purview de sa enn dimoun la, Director General la. E li ki enn nomine politik. Politik. Mintnan, les mo dir ou enn zafer, boukou dimoun pankor trouv sa, parski sa lalwa la, mwa, mo pankor, nou ankor etidie, nou pe etidie, nou pe travay li. Li dir ou koumsa, the Director General, li bizin enn ziz. Wi. E li dir koumsa osi, li bizin, li ziz. Avoka, tou sa. Me enn dernie zafer, ki li bizin alatet d'enn anti-corruption Anti-corruption pou omwin 5 an. Wi, me konbien dimoun ena koumsa? Se kler ke se Navin Beekarry, le direkter zeneral. Non? Non, me li n'a pas été juge. Me kisannla? Ah ben, zisteman, konbien dimoun ena ki qualify? Li inportan seki mo dir ou la. Parski boukou dimoun pankor trouv sa. Setadir ki li dir ou koumsa ki seksion 10. Donk, li dir ou koumsa ki li bizin An atandan ki ou rod sa, nou rapel bann oditer ke zot kapav koumans telefonn nou apartir de 18h30. Vos appels sur le 213 77 77. Wi, ou ti pe dir nou, set clause. The Director General will be appointed by the President in accordance with the advice of the Prime Minister. Kan ou dir advice, sa ve dir, bon. Me ou kone dan lepase, kan nou ti fer l'ICAC an 2000, mo ti dan Select Committee l'ICAC. E kan lalwa ti vini, lalwa Collendavelloo, kouma nou apel sa, nou ti dir koumsa ki le direkter de l'ICAC sera nommé par un comité ki konpran le Premier ministre, le leader de l'opposition et le président. It was not on the advice, hein. Se Ramgoolam ki'nn sanze par laswit, li'nn fer li vinn the advice of the Prime Minister, sa ve dir ki se li ki deside. Bon. Ou'nn koz l'ICAC, permet mwa fer enn ti parantez. Prosecution Commission Bill, kan ti pase, ou ti o gouvernman a set epok, eski ou ti ena bann rezerv par rapor a sa? Be, dan enn gouvernman, ou touzour ena rezerv. Me selman ou bizin ena collective responsibility. Alor, mo retourn lor seki mo pe dir ou la. Me ou ti voice out kanmem? Wi, be nou diskite, non? Nou diskite, me finally, ou bizin al avek, amwin ki ou demisione. Bon. Alor, the Director General shall be a person who has served as a judge of the Supreme Court. Apre, has served a magistrate, has been a practicing barrister, an aggregate. Epi, has served in an anti-corruption body at a senior level for at least 5 years. Wi. Savedir, be, ki sa ziz la ki azordi inn fer sa? That's my question. Ou ena an tet? Mo ena an tet, me les mo poz lakestion a lanasion, pou zot konpran ki this has also been tailor-made. Parski pena boukou ziz ki kapav reponn a sa. Tou dimoun ti... Donk, kontrerman a lide ke tou dimoun pe krwar la, ke sa a ete fe pou Navin Beekarry, ou pe dir ke tel n'est pas le cas, ena lot dimoun. Non, non, me parski Navin Beekarry, pou mwa pe dir, mo pe afirme, Navin Beekarry has never served as a judge of the Supreme Court. So he cannot apply. Sa se lapremier soz. Ladeziem soz ki inportan, se ki sa zafer ki li kapav investigate e li kapav prosecute. Me sa, li pa bon ditou, ditou, ditou. Kan ou bizin ena enn body ki investigate e enn body ki prosecute. Anfet, li pe use up the powers of the... Donk la, li donn le mem pouvwar o, Ah be nou kone ki pou arive la. Be nou tou kone kouma ICAC inn fonksione, komie dosie dormi dan tirwar, Angus Road, tou sa bann zafer procurement ki ti ena pandan Covid, tou sa bann dosie la, laba zot res dan tirwar. Be lerla, kan zot res dan tirwar, be isi osi pou arive, e li pou ena le pouvwar to prosecute, to investigate, to prosecute and to discontinue. Lakoz sa ki boukou dimoun politik pe dir koumsa, bon, se sera enn zouti eminaman politik. E dan lalet ki mo'nn avoy Premie Minis, donk mo'nn dir li premierman, apre pa fer second reading, fer enn gran deba nasional, les li fer, les nou vantil li, e pa fer li aster la, la, desam, dan sa. Prosecution Commission Bill osi, sete an desam mem, si nou rapel bien. Alor, sela, e mo'nn dir enn lot zafer. Mo'nn dir koumsa. Me alepok, hein, permet mwa mo rebondi lor la. Alepok, seki ou pe dir la, avek rezon, ki li inkietan, me avek sa Prosecution Bill la, ou pa ti ziz li sifizaman inkietan, ou ti pe dir, amwin ki ou demisione, ou pa ti, demisione, parski le PMSD ti demisione di gouvernman pou le mem rezon, donk, ou, kifer ou pa demisione si ou ti ena bann rezerv, mo ti ena bann rezerv, biensir, nou koze tou sa bann zafer. Me mo ti deza, mo ti enn senior minister, mo ti enn sekreter zeneral di parti, mo ti enn dan le Donk, bann pos la ti pli inportan a set epok? Non, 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 non. Seki, me finalman, finn ariv seki finn ariv. Me mwa, mo'nn voice out seki mo ena pou voice out, kouma mo'nn fer li dan tou zot bann lezot bann kiksoz. Me pou revinn lor seki mo pe dir ou la, mo'nn dir Premie Minis enn kiksoz, ki li pe soulev bann kestion fondamantal sur le plan konstitisionel, separasion de pouvwar, sa zafer prosecution, le rol de DPP, tou sa bann zafer la, e ki li extrememan grav, sirtou parski se enn nomine politik ki pou alatet e ki se la ki nou, nou pe dir ki sa zafer Constitutional Appointments Committee, li ti kapav, li swazir, e ki mwa, mo dakor antan ki, si Bondie beni mo Premie Minis, mo dakor avek sa, ki se le authority ki sa. Deziem kestion, mo dir Premie Minis. Avan nou kontigne, les larezi fer mwa sign ki ena enn oditer an lign. Les mo terminn lor la. Ale, rapidman. Mo dir Premie Minis enn kiksoz. Enn lalwa koumsa, ki vinn enn zouti politik terib, dan lame d'enn Premie Minis ki anvi regle bann kont. Si dime mo dir Premie Minis, li pa o pouvwar. Si li pa o pouvwar, sa, li kontigne. Pardon? Li kontigne. Non, si li pa o pouvwar, mazine ki kapav ariv limem e bann dimoun pros, kan nou ena, kapav ena enn Premie Minis ki li, li oule regle so kont. Donk, li kapav backfire. Mo'nn ekrir li sa. Enn efe boomerang. Mo'nn ekrir li sa. Vwala, nou ena Raju de Glen Park an lign. Raju, bon apremidi. Bon apremidi. E mo dir bon apremidi a Onorab Nando Bodha. E bon apremidi a tou le staff de Top FM. E tous vos auditeurs. E nou pou koz ou lanimatris ek Nando Bodha, hein, nou partaze, nou gete. Nando Bodha, anfin, dan so pou koze, li nom bann Vice. Bon, mwa, seki mo ti anvi dir, Zot dir, zot tou pe rod fer enn politik de verite. Tou, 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 hein. Alor, eski Nando Bodha, eski nou Morisien, eski nou pa'nn pre pou nou viv, pou nou gagn enn morisianism? E eski nou pa'nn pre pou, koumadir, nou gagn, nou liber sa politik de kominal, de vice, sipa premie minis, koumadir, enn Indou ki touletan bizin premie minis, pa kapav enn la pou fer 3 an, lot pou fer 2 an. Me kan lane 2024 biento, kan nou pou kapav, koumadir, liber sa politik la, e dan lenor met trwa kandida, e non Indou, oubien dan Plaine Verte, dan Port Louis, met bann, koumadir, divers kominote, kan nou kapav fer sa, kan nou pou arive fer sa? Voilà, merci beaucoup, Rajoo. Me mo panse, Rajoo ena rezon, se le rev de tou dimoun. E mwa, kan mo, be, nou finn kanmem ena enn kiksoz inportan, Paul Bérenger finn vinn premie minis. E li montre ki li posib pou fer sa. E kan mo dir koumsa ki Rama Valayden kapav vinn premie minis, sa osi mo pe dir ki sa. Me seki mwa mo pe dir, mwa, dan mo ka, mo pa le defann mwa, mwa. Mwa, mo dir koumsa ki mo pe fer enn, mo ena enn angazman politik, mo ena enn mision, mo pe kontigne mo mision. E ki mo panse, mwa, ki efektivman le rev de tou dimoun e ki enn lot kiksoz ki fer enn madam pa kapav vinn premie minis. Mo panse ki tousala, Be, mo kontan, hein? Be, tousala, zisteman, li inportan. Ki fer ou pa prezant enn madam ki pou swiv ou, pou siksed ou apre sa 3 an la? Be, nou ti koz sa. Nou ti koz sa. Nou ti koz sa. Me ou pa'nn fer li, ou pa'nn al de lavan. Non, non, anfin, bon, pa la, non, me se pa mwa, hein, sete tou bann dimoun la inn diskite, tousa. Me le rev morisien, li la. Se vre ki li la. Me ena enn kiksoz ki nou bizin sa, se ki nou bizin, nou finn reisi fer, mwa, zour premie minis, Paul Bérenger ti vinn premie minis, li ti mark enn paz de listwar, kelkepar. Me nou pou vini, e apre lafin de sa sik de 50 an la, mo panse, mwa, ki boukou zafer pou emerze. Voilà, nou ena Kedou de Arsenal an lign. Kedou, bon apremidi. Wi. Bonswar Sarada, bonswar Bodha, e bonswar tou loditer de Top FM. Bon, alo? Wi, nou pe ekout ou. Bonswar, bonswar. Bonswar. Wi, ekout mwa. Ale, dakor. Mwa, mo ena trwa ti kestion. Bien, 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 bien. Ou bizin bes ou radio, sorry, Kedou, ou bizin bes ou radio, silvouple. Mi, mo boukou deor. Ok. Mo boukou deor, boukou deor. Parski avan mem mo fini sorti deor. Mo ena premie kestion ki mo poz Misie Nand Bodha. Ou ti dan gouvernman MSM pandan boukou lontan. E mwa, mo konn ou, Nand Bodha, tre bien. Mo enn abitan de Arsenal. Mo apel Daneswar Kedou. Mo donn ou mo full nom. Ou pe dir ou pou vinn premie minis sa pei la. Me selman dito ki ou'nn fer nou bann zanfan kan ou ti minis zafer etranzer. Mo al ankor plis ki sa lor la, mo ena enn lot kestion pou poz ou. Ou'nn dir ki ou pa ti kone ou enn vice. Me selman kan ou ti poz kandida, ou ti poz kandida o non vice. Se Anerood Jugnauth ki ti donn ou. Mwa, mo ena 70 an kan mo pe dir ou sa koze la. E mo trwaziem kestion, Miss Sera. Wi, alezi. Pou mo dir sa Bodha, parski mwa, mo ena enn zafer ki mo bizin fer lepep konpran. Bodha, ou pa vo pou enn premie minis sa pei la. Premie labour. Non, ale, nou, wi? Kan ou pe dir, ena bann sertenn kiksoz ou pe koze, ou bizin panse ou'nn rann lepep Moris, lepep, sertenn dito ou ti dan gouvernman. Si ou ti enn bon politisien, fer kouma Misie Badin, retourn tiket MSM, vinn fer politik. Se tou. Mersi, mersi. Mersi, mersi, Kedou. Wi, bon, mo panse li pe fer referans a Covid, kan bann zenn teachers. Ti lor bato. Wi. Be, ti ena enn komite dirize, prezide par le Premie Minis, ki ti pran desizion konsernan bann dimoun ki ti pe vinn par vwa maritim. Nou ti ena enn protokol pou fer bann dimoun vini par avion. Setadir ou ti bizin fini fer ou bann tes, ou pran avion, ou vini, nou refer tes isi, e apre ou al fer dan karantenn. Konsernan bann dimoun ki ti pe vinn par bato, pa ti ena. E le komite ki'nn deside ki pa kapav fer bann dimoun desann depi dan bato, parski dan sa bato la, ti ena 13 Morisien, me ti ena 600, sipa 700 dimoun ki ti sorti dan boukou bato, ki ti sorti dan boukou landrwa, nou pa mem kone dan ki sitiasion zot ti ete. E kan finn bizin al lakour pou defann, parski ti ena enn case, lerla, le minister ki finn ale, se mo minister. Me ladesizion, se enn desizion kolegial di komite prezide par le Premie Minis, parski nou pa ti ena enn protokol. E sa lepok la, nou ti pe privilezie bann dimoun lokal, parski tou karantenn ki ti pe fer, nou bizin kone dan ki kontex nou ti ete. Tou bato ti, bann bato di krwazier ti deza dan bann sertenn por, lavion pa ti pe sa. Sa se la premie soz. La deziem soz, konsernan le, ki mo ti poz kandida, me mo'nn poz kandida, Sir Anerood ti donn mwa, e MSM inn swazir, se ok. Ale. Trwaziem kiksoz, inn dir mwa enn lot kiksoz, se, Li'nn fer enn, bon, wi, konsernan, enn komanter ki, wi, ki fer mo pa demisione. Wi. Ok? Wi, mo panse ki azordi ankor la, ena boukou bann depite ti pe koze, ki fer nou pa demisione an blok pou kree enn sirso o nivo de la gouvernman e ki petet sa kapav amenn eleksion pli vit. Petet wi, petet non. Me nou'nn touzour dir enn zafer ki kan, si le MSM ena enn demision kolektiv, le MSM ena enn mazorite dan parlman, li fer seki li le. Bon, mintnan, Baden swazir pou demisione. Bon, sa, li, li finn fer so swa, me li finn fer so swa e nou kone kot li ete zordi. Bon, mwa, mo pa, li finn fer so swa, li finn fer so eleksion parsiel, li finn fer eleksion 2019. Mwa, mo panse, mwa, ki mo kapav fer mie o sein di parlman. Azordi, mo reprezant Linion o sein di parlman. Azordi, mo kapav ekrir Premie Minis antan ki depite pou dir li seki mo pe dir lor Financial Crime Commission. Alor, mwa, mo pe fer mo travay kouma mo bizin e kouma mo panse li bon dan direksion ki mo finn pran. Voilà, pour tout de suite, nou mark enn poz e nou retrouv zot zis apre. Allons chez Lolo. Ah, ah, allons chez Lolo. Ah, ah, allons chez Lolo. Les prix s'éclatent maintenant chez Lolo. Lolo Hypermarché, low, low prices. Morcellement Saint-André et le Valentina Mall, Phoenix. Presenting Girnar Detox Desi Kawa, tea with a twist. Sip it along with the rising sun or savor it after a long run. Your respite during a hectic day or when you're in the mountains far away. Finest of green teas, herbs and spices. Gives a flavor that's twice as nice. Detoxing now made easy. Just dip and sip. No wonder they say, Girnar, my chai, my time. Zoom Extra. Welcome back dan Zoom Extra. Nou rapel zot ki nou pe koz avek Nando Bodha. Vos appels sur le 213 77 77. Nou ena enn lot oditer an lign, Sidik. Wi. Wi. Bonsoir. Wi, bonsoir, Sidik. Bonsoir, bonsoir, Sidik. Tou le invite, Nando Bodha, e bonsoir, ou pa konn ki nom. Wi. Ou pa bon. Zaira, ale, alezi, poz ou kestion. Ale, wi. Eben, mwa, mo pe dir koumsa, hein, Nando Bodha. Anfin, ki mo kapav dir li, mo bien sagrin, parski mo roul ar li. Ler dan nimero 7, li konn mwa tre bien, parski nou ti pe roule, hein, kouma dir, avek Boulop, Jugnauth, konpran la? Me limem, li ti enn sekreter zeneral pou MSM, li ti enn adwin, hein, li ti enn, kouma dir, ki prezide par Nando Bodha, mem miting, tousala. Me zordi, mo bien sagrin, hein, li kit gouvernman la, li'nn ale. Me selman, li perdan, parski sa, mo dir ou, li, kouma dir, dan enn Bhojpuri, dir, "बुर्बक के राजा। सीधे के साथ में वो होशियार के राजा, हम हुए भी, हम कहाँ जाए कि हियाँ से निकल के हुआँ।" Konpran la? Kifer mo pou ti al lot kote, mwa mo ti pou res laba mem. Me selman, li enn perdan, zordi li ti bizin fer interim premie minis, hein? Ou kone la, sa gouvernman la, pou bat sa gouvernman la, mo pe dir ou, hein, René pe vinn ankor, pa vinn Jugnauth. Mwa, mo pe dir pou mwa, hein. Ale. Mo krwar ou'nn fer ou pwin, wi. Mersi boukou, Siddick. Siddick, chacha, chacha, हम थोड़ा सा कब बोले, नरक में नहीं सकबा रहे बहुत दिन, ओइसे छोड़ देली। Mo pe dir la, mo pa ti kav res ladan. Mo pa, parski, kouma mo'nn dir, li'nn pouri partou. E mo panse, mwa, ki boukou dimoun, kan mo ti demisione, boukou ti dir mwa, ou ena kouraz. Mo dir, be non, pou mwa, sete sinp. Le pouvoir, wi, me pa le pouvoir a tou pri. E sa, mo panse ki, mo apresie seki li pe dir. Boukou dimoun dir mwa sa. Be kifer ou pa retourn dan MSM? E, ti bien dan MSM, ki pa bon? La, mo dir koumsa ki le vre MSM, li'nn ale, li nepli existe. Sa bann valer la, li'nn fini ale. Ale, nou ena enn lot oditer an lign, petet enn dernie lapel ki nou pe pran an direksion de Port-Louis. Nou ena Rama ou Rawat? Ahmad, sorry, Ahmad de Port-Louis. Wi, bonzour, bonswar. Bonswar, wi, Ahmad. Mo ena de trwa kestion pou misie Nando Bodha. Tou sa koze ki li pe koze la, li ena enn ta kastrol ar li, li pe rod vinn premie minis. Premie kastrol, li pa'nn rann MSM so soley. Kot, kisannla ki ti vot li pou li kre sa parti la? Enn. Deziem, minis zafer etranze rann boukou ditor. Minis travay osi rann boukou, minis sa, travo rann boukou ditor. Aster li vinn premie minis, sa dimoun sorti pou al vot sa. Sa koze la dan vid sa. Ale, mersi, Ahmad. Alor, li pe dir ki ou ena enn ta kastrol. Bon, me bien dir. Antouka, mo kav dir enn zafer ki si mo ti ena kastrol, mo pa krwar Pravind Jugnauth ti pou kit mwa trankil pandan tou sa lane la. Mo panse zot inn fer tou pou fer enn manier pou atas enn kastrol ar mwa. Ale, nou abord enn lot size mintnan. Ena sa proze de lwa ke le gouvernman pe amene egalman o parlman e ki pe debati probableman pou vote mem o parlman zordi. Il s'agit du Local Government Amendment Bill. Ce projet de loi, paraît-il, est également scandaleux puisque le motif est douteux. Wi. Ki ou panse desi? Ofet, sa proze de lwa, li lie a kiksoz ki, kan mo'nn demisione, ena de trwa konseye minisipal ki ti demisione. Minisipal? Minisipal. Wi. Dan Curepipe ek dan Vacoas. E lerla, ofet, le MSM ki'nn fer, inn deklar zot bann siez vakan. Wi. Alor, ok, inn deklar zot siez vakan. Lerla, le bann konseye finn al lakour. Wi. Finn ena enn zizman lor la. Finalman, la, le zizman pe dir koumsa ki, normalman, mwa, mo panse ki si enn kamarad konseye finn eli, e ki a enn moman done, li santi ki nou pa pe toe the line de la minisipalite, li anvi al dan lopozision, parey kouma se le ka o parlman, nou bizin les li. Inn ena li a Rose-Hill, mo panse, wi, nou bizin la, a Flacq, konsey de distrik de Flacq osi, wi. Me seki pe arive finalman, se ki kan li pe al dan lopozision, sa, le MSM, bann dimoun pros du MSM, zot pe perdi lamazorite, zot pe perdi le pos de prezidans de vilaz e reprezantasion o nivo du distrik. Ou pe konpran? Alor, seki zot pe fer la, seki zot pe anpes sa. E la, zot pe dir koumsa, an fin de kont, ki si enn lider, enn group, li pou ena le pouvwar dapre sa lalwa la, pou dir koumsa, be, entel, li pa form parti kot nou, dan nou group, li nepli konseye. E donk, pou seki ou pe dir la, pe fer sa, pe vinn avek bann amannman, inikman pou mintenir bann prezidan, bann pros du pouvwar an plas e pou ki le gouvernman kontigne kontrol bann konsey de distrik. Konsey e minisipalite. Wi, parski, ofet, zot pe al, Minisipalite ki, an pasan, finn ranvway lezeleksion minisipal osi. Wi, sa nou kone, sa osi enn lot zafer, se pa Premie Minis ki bizin deside kan pou ena eleksion zeneral, nespa? Alor, pou vinn lor sa lalwa la, se enn lalwa, an fin de kont, ki se enn deni de la demokrasi. Dimoun la inn eli. Be les li fer so travay. Si li anvi fer so travay dan lamazorite, li fer li. Si li fer so travay dan, li pa le santi, li santi ki dan lamazorite, li pa pe kapav fer so travay, me li pou fer li mie dan lopozision, les li al dan lopozision. Se so drwa. Par exanp, si li cross the floor dan lot ka, savedir li sorti dan lopozision, on va dir dan enn parti, par exanp, ena plizier parti, li sorti dan enn parti, li al konsolid lamazorite gouvernmantal ou lamazorite pros di gouvernman. A se moman la, se korek. Bann la pou dir korek. Me la, mwa, mo trouve ki se enn deni de la demokrasi, an fet. Epi si nou pe koz, epi se la diktatir di parti. Setadir, se le parti ki deside, zot bizin fer enn rezolision pou dir koumsa, nou met enn tel deor, nou met enn tel deor. Piske nou pe koz eleksion mem rapidman, ena osi l'Electoral Boundaries Commission Report ki deor apre 3 an. Alor sa, nou poz nou lakestion, nou poz nou lakestion ki fer li pe vini aster la. Parski nou tou kone ki bizin aprouv li in toto, ouswa ou pa aprouv li. E gouvernman ena enn mazorite, donk li kapav fer li pase, pena deba. Donk, nou bizin poz nou lakestion, quelle est la stratégie politique du pouvoir pou amenn sa rapor la? Eski li viz dan lansanb, kouma nou pe dir, à une année des prochaines élections, tousala pe rant ansam? Wi, me sa, wi, me li anmemtan, li dir koumsa ki tou bann bizin reget lalis elektoral. Wi. Parski tou dimoun pou bizin reget zot o nivo de lekol, tousa. Me pe fer li aster la, mo panse, pou ki ena letan pou kapav dime fer sa bann sanzman la o nivo de sirkonskripsion e ki kapav amenn, kapav fer vote. E ena osi le réenregistrement des cartes SIM ki pe fer polemik an se moman. Tousala. Alor, ena enn ansanm de, koumsa ki mo ti dir o debi, ki ena enn tansion dan le pei. Ena enn diktatir ki se met an plas, ena enn demokrasi ki pa pe, ou gete dan Lasanble. Donk, tousala ou panse la, bann mezir ki nou fek site la, pe fer sa dan enn bi presi pou esey inflians lezeleksion. Se enn stratezi kler. E mo'nn dir enn lot zafer osi, se ki la pe donn bann larges, pe dir koumsa, bon, tel kategori dimoun pou gagn tan, tel kategori travayer pou gagn tan. Me ena enn lot travay ki MSM pou fer alafin, se enn travay sistematik, enn travay siantifik, analitik, kouma nou dir. Li pou finalman, li pou ariv a sible sistematikman bann dimoun pou gete, be, ki manier pou aste zot vot. Li pou enn travay metodolozik, li pou enn travay siantifik, e la, pou lemoman, se inpe bann grann larges iniversel. Me dime, li pou vinn avek bann siblaz de bann, analitikman, de bann sertin elektora. Bon, nou pa res boukou letan pou terminn lemision. De kestion ki, de tem ki nou anvi aborde kanmem rapidman avan ki nou konklir set emision. Dabor, ledikasion e answit le dosie Chagos. Sur le dosie edikasion, l'Extended Programme inn enn esek konple. Dayer, ti ena enn PNQ lor la o Parlman zordi ki malerezman inn terminn prematireman. Donk, ki ou lavi, ki ou lopinion sur la façon dont l'éducation est gérée? Linion pou fer tou pou amenn enn reform an profonder de ledikasion e de laformasion. Kifer? Parski nou ena enn sel resours, se lintelizans, le zeni morisien. Nou ena enn, lazenes, li bizin gagn ledikasion e laformasion ki li merite, selon so potansiel, selon so konpetans e selon so talan. Nou ena enn problem depi boukou letan. Savedir 30 poursan de nou bann dimoun, zot pa reisi akademikman. Ki li ti o nivo CPE, PSAC, azordi Extended. Ki nou fer pou zot? Kifer bann lekol de metie pa pe marse? Kifer sa bann dimoun la pa retrouv zot dan le sistem e ki lerla nou pa kone ki pou fer avek zot? La, le Extended Programme, ou ti ena 6477 zanfan inn konpoze, 6214 inn fail. Aster ena enn lot zafer, se ki ena 192 inn pase, ladan ena 54 repeaters. E laminis pe dir ou koumsa, be li bon, parski zot finn al lekol pandan 14 an, e sa 192 dimoun la, zot bann reskape. La kestion n'est pas là. Nou bizin reget nou sistem ledikasion an profonder. Sa 30 poursan ki, ou va dire, li rekale. Nou bizin enn program pou li. Nou bizin ena bann profeser pou li. Nou bizin ena lexame pou li, pou ki valoriz li, pou ki li kapav demin al dan enn lekol de metie, li kapav, azordi ki nou pe trouve lor bann santie? Nou pe trouv boukou etranze. Nou pe trouv dan, mwa, mo ti dan minis de la konstriksion. Be, les travailleurs de la construction, se bann dimoun ki ena enn sertin laz. Azordi, le zenn napa ladan. Donk, nou sistem ledikasion e konpletman, li enn failure total kan nou panse ki nou pe depans 14 miliar de roupi sak lane. Ou konn sa sif la, non? 7532. Setadir kan 10 zanfan koumans primer, set pas trwa fel kan inn ariv primer. Letan inn ariv senior, ena sink konpoz senior, ena trwa pase, li al, dan sa trwa la, zot al HSC, e apre HSC, ladan ena enn ki al liniversite. Me nou pa kapav depans otan kas, e seki terib ek sa madam la, madam vis Premie Minis, se ki li borne, li kontigne. Nou bizin reget nou sistem ledikasion. Mwa, mo tre inflianse par le sistem skandinav, le sistem finlande, par exanp, kot ou bizin enn, dan sa bann zanfan extended program la. Me bizin enn kiksoz ki bizin fer pou zot. Bizin fer selon zot potansiel, selon zot kapasite, selon zot talan. E ki bizin fer enn manier ki, pandan sa extended program la, nou finn valoriz seki zot konn fer, e non pa nou kontigne dir zot ki zot pa kapav fer seki lezot pe fer. Ou konpran ki pe arive la? Savedir ki nou ena enn sistem ki pe dir bann la kontigne, be li pa'nn kapav fer li a laz de 12 an, be dir li a laz de 15 an osi, 14 an osi, to pa pou kapav fer li. Alor ki nou ti bizin servi sa extended la pou ena enn program spesial, pou ena enn kirsis spesial, pou ena bann profeser ki pou konpran sa bann zanfan la, pou ankadre zot kouma bizin, parski nou tou kone ki sa bann zanfan la kot sorti. E apre, bizin ena enn assessment ki fer, ki valoriz zot, e non pa enn assessment kouma tou dimoun, finalman, la, enn kou tou dimoun pe fer. Non, me selman le dram dan tou sa, se nou sistem ledikasion konpletman. Nou bizin reget sa konpletman, e dayer, ou trouve ena enn lot zafer inn arive la. Dan grad 10, dan bann kolez deta, silvouple. Dan grad 10, setadir Form 4, kot zot fer lexame, kot zot bizin gagn bon rezilta pou al dan Form 5. Be, pe dimann zot gagn 5 kredit pou zot kapav al dan Form 5. Ou kone dan bann kolez deta, ena zanfan, pena zanfan ase ki pe gagn 5 kredit pou zot kapav pas an Form 5. Alor pe pran 3 kredit depas, pe lower the standard dan kolez deta. Alor nou ena enn problem, se ki ledikasion pe dezintegre pan par pan. Madam ki pe fer, madam minis, li pe fer enn zafer politik, setadir pre-primer pou gratis, alor nou pe dir, me nou pe pran kont ou zanfan depi pre-primer, be bizin vot sa gouvernman la. Savedir se enn aksion politik. Me primer inn fel, segonder inn fel, liniversite nou'nn fel. Alor, nou pa kapav kontigne koumsa. E sa, nou pou amenn enn reform an profonder. Nou ena enn komision ki travay lor la. Nou ena enn ansien rekter du Collège Royal de Port-Louis, Misie Rambharat, ki alatet de la komision. Nou ena ankor bann lezot dimoun ki bann edikater. E pou nou, se enn priorite, parski nou bizin fer enn manier ki sa 30 poursan la, li retrouv li, li gagn laformasion ki li bizin, li ena lavenir ki li bizin, e ki li santi ki li osi, li form parti, li pa dan mainstream, me ki nou pran li kont. Sa mainstream la, mintnan, nou bizin reget li konpletman. Ok, 7 minit pou nou terminn lemision. Avan ki nou pas de se Chagos, enn kestion mo ti anvi poz ou konsernan, o debi ou ti evok li, le nomb daksidan, sirtou le nomb de mor sur nos routes. Se enn bann dosie ki ou ti pe okipe a enn sertin moman kan ou ti o gouvernman. Donk, mo tre sagrin. Ofet, azordi, ena lemor par overdoz dan ladrog, apre lemor sur les routes. E azordi, tou dimoun pe dir koumsa ki, be, bizin moto-lekol. Konbien dimoun pe mor lor motosiklet? Be, ti bizin moto-lekol depi lontan. Me dimoun pe dir osi, eski pa ti bizin remet permi a pwin? Non, atann, mo pou dir ou pou permi a pwin la. Sa zafer ki, ou a dire, nou ti met, mo ti amenn Jean Todt, ki ete le konseye, lanbasader de la sekirite routier, parski li ti dir, li, Nasion Zini inn dir ki le premie koz de la mor dan lezane ki pou vini, se sera lezaksidan. Mo ti amenn li la. Nou ti fer enn mwa, mo ti fer enn mwa de sekirite routier, ti ena plis ki 50 evennman dan sa enn mwa la. Nou ti pe fer ledikasion, mo ti met enn komision nasional. Tousala inn dezintegre tousala. E inn aret tousala. E apre, moto-lekol, zot inn fer sa vinn enn skandal parski ena 150 000 dimoun ki ena learner, e ki si nou pe, bann la pou pey 10 000 roupi pou aprann, li ti pe fer enn sif de 1,5 miliar. Alor, sete sa le skandal. Me le problem de moto-lekol, sete pa sa. Mwa, mo ti dir, met 10 moto-lekol, e zot form apepre 20, 25 dimoun par mwa, nou donn lexanp. Parski ou pa, enn motosiklet, se 8 santimet de rou ki pe roul lor ler. Se pa, ou pa aret enn motosiklet ou a 40 kilomet er. Lakoz de sa, get tou sa bann lamor ki pe arive la. Azordi, li fer mo sagrin. Bizin met moto-lekol le pli vit posib. E mo ti dir Premie Minis, me nou met, si li ti kout 10, 12 000 roupi pou aprann, be kifer nou pa donn enn 2, 3 000 roupi de sibsid? Li dir mwa non, politik non. Abe, samem ki li, azordi nou bizin met moto-lekol. Dezieman, nou bizin amenn laformasion ek enforcement. La, ti ena enn aksidan inn arive Payotte. Wi. Kot, yer. enn zenn de 20 an, inn touy enn lot zenn de 20 an, li ti sou linflians dalkol, e ki li ti pe roul a enn vites inkrwayab. Finn ena enn aksidan a Beau Songes, me seki mo ti a kontan dir lor sekirite routier, ki li Zis lor sa kestion de permi a pwin, nou res selman 3 minit. Wi, le permi a pwin, mwa, nou ti retir le permi a pwin. Parski boukou dimoun dir mwa, be, sa kestion de permi a pwin la, si ti reintrodwir, li ti pou ena mwin de soz. Non, be nou ena enn sistem azordi kot ou kapav perdi ou license. Nou kone tousala. Lakestion, se ki se enn kiltir. Kot dimoun bizin realize ki li, kan li pe kondir, li ena enn risk fer enn aksidan. E kot li, li kapav mor, li kapav blese, e li ena enn risk pou kapav bles lezot dimoun. E nou pa kapav ena 50, 55 zenn ki mor sak lane lor motosiklet. Nou bizin aret sa. Se deza preske 40 poursan de bann mor. Apre, ena bann pieton. Mo trouv zot pe fer enn kanpagn, me enn kanpagn la, zordi, pou fer konsiantiz dimoun an se ki konsern le pieton, me li bizin vinn enn priorite nasional, e an Frans, ou kone, se le prezidan de la Repiblik ki prezid lakomision. Isi, mo ti met Premie Minis, sa Anerood Jugnauth, zot ti aret tou sa. La, mo trouv Pravind Jugnauth pe koumans pran sa kont, me mwa, mo dir, li bizin enn zafer nasional, nou bizin remet moto-lekol, nou bizin enn fors o nivo de lapolis, e nou bizin fer de sort ki nou kapav fer dimoun konpran ki enn aksidan, li pa enn fatalite, sa. Enn segonn avan enn aksidan, li pa enn aksidan. Enn segonn apre enn aksidan, li pa enn aksidan. Ok. Petet nou pou ena zis 1 minit avan nou wrap up, ou mo de lafin, sur le dossier de Chagos, ki ou panse de bann dernie avanse? Be, get sa, la, mo trouv bann hawks, bann fokon, inn pran le desi sur le dossier Chagos. E la ou ti ena, get sa, sa ti sorti, se te enn dokiman de Policy Exchange ki ti sorti, se bann exper ki zot bann profeser dan liniversite, tou sa. E zot ti dir ki, why the UK should not cede the Chagos Island to Mauritius. Ti sorti sa. E la ki'nn arive la, Lord Cameron inn vini, tou pe dir koumsa, be, bann la dir, "What the hell is going on?" Be, kifer pe donn sa lil, retourn Chagos? E mwa, mo ti dir enn zafer, mo ti dir Premie Minis, ki kan nou gagn premie mazorite pou amenn le ka devan Lakour Internasional de Zistis, nou ti gagn mazorite, nou'nn al laba. Nou gagn enn advisory opinion kanon. Nou retourn Lasanble Zeneral de Nasion Zini, e la nou resi fer ki Langleter ena zis sis pei, Lamerik, Lostrali, Izrael, e ankor enn de pei ki vot pou la Grande Bretagne. Ok? E nou gagn enn gran mazorite. Letan nou sort laba mintnan, zot la nou al rant dan bilateral. Kan ou rant dan bilateral, ou pe asize ek bann Angle, nou konn bann Angle, nou pe diskite avek bann Angle dezane. Alor mwa, mo ti dir Premie Minis, kifer nou pa rant dan le miltilateral? Nou bizin retourn Lasanble Zeneral de Nasion Zini, kot nou dir koumsa, Nasion Zini, vwala, be an fevriye 2017, ti ena enn advisory opinion ki Langleter bizin ale, be 2017, azordi, gagn sis bann ane Langleter pa'nn ale, bizin met enn mekanism miltilateral. Pei afrikin, Lenn, lezot pei, pei de la rezion, lerla zot, zot apel Langleter, zot, zot apel Lamerik, zot apel Moris pou trouv enn solision. Si nou pou dan enn bilateral, head to head avek la Grande Bretagne, zame nou pou kapav reisi. La sel fason de reisir, se enn solision miltilateral internasional. Donk, le Premie Minis bizin dir a Lasanble Zeneral pou dir koumsa, gete, be, ti ena enn premie zizman, finn ena enn opinion, finn ena osi le zizman de UNCLOS, setadir le drwa de la mer, e ki Langleter pa fer nanye, e kan nou'nn asize enn pou enn, be la, be laba ena bann hawks, bann fokon, inn repran le desi, e zot pe dir koumsa ki, be, pa kapav sed sa a Moris, parski demin, la sekirite de Losean Indien, de la baz de Diego Garcia, tou sa, zot remet an koz, tou sa bann zafer. Zot remet an koz le tou la. Vwala. Mo krwar nou sez, nou pe ariv a lafin de nou lemision. Mo les ou le mo de lafin. Be, le mo de lafin, se o nivo de linion. Mo panse, mwa, ki sa, boukou dimoun, mazorite dimoun ki pe reve. Mazorite dimoun ki pe reve enn Lil Moris ki ena, sa le pei la, azordi, ena la, nou onte azordi avek boukou kiksoz. Lamanier ou rant dan parlman, ou onte. Ou get lafason bann lalwa ki pe pase, nou onte. Ou get nou fason nou bann premie minis konport li parfwa. Mo panse, mwa, ki inn ler pou ki nou reamenn loner, nou reamenn linite, nou reamenn le partaz. E pou fer sa, dan leker de sak Morisien, ena sa rev la. Se enn zoli pei sa, enn pei extraordiner. Li ena tou. Selman, bizin ena enn leadership ki kont, ou fer li par lamour di pei e non pa pou ranpli pos, pou fer pou bann pros. Ou bizin fer ki sa pei la, pou mwa, li kapav vinn enn model pou lemond, enn model de viv ansam, enn model de prezervasion de lekosistem, enn model de bann nis ekonomik, enn model pou ledikasion. Se nou, nou kapav vinn enn beacon. Kan ou, partou kot mo'nn ale kom minis, mo'nn met enn kart dimond. E ou trouv sa ti pwin la. E bann dimoun dir, "Ayo, sa ti pwin la," me sa ti pwin la, se enn far. E li kapav ena enn gran destin, e mo panse, mwa, ki avek Linion, mo ti a kontan rasanble dimoun pou al dan sa direksion la. Voilà, sur ce, nou ariv à la fin de nou lemision. Merci beaucoup, Nando Bodha, d'avoir accepté nou invitasion. Merci aux auditeurs d'avoir été des nôtres. Nou retrouv zot la semaine prochaine pour une nouvelle émission de Zoom Extra. Sur ce, passez une bonne soirée sur les ondes de Top FM. Zoom.